di sini apa Kalau makan kondo kan Mas Gopro ini ya bisa cepet kok untuk teko kan. Tunggu kok ya akhirnya beres-beres itu. Kalau udah dapat kalau mulai tadi kalau usulnya Mas Dian kayak gitu nanti kalau yang terlambat gimana apa tinggal atau gimana? mulai dulu kan enggak orang gitu atas yang kayak Bener-bener bos, yang penting sebenarnya kan enggak apa-apa. Iya, ya, maksudnya siap kan gitu kan. Model jam 8 ke 30 udah mulai, ada orang satu atau dua mulai. Nanti kalau udah ada kawannya datang ya nyusul lah, yang lain nyusul ini. gitu aja ya. Oke. Ya sudah yang semua aksi akhir. Subuhnya ngeri sekarang 4/4 ya. Hah? Subuhnya ngeri sekarang 4/4 70 atau 8. Iya. Jadi nah itu Masuk. belakangnya Masa masih Mas? Aku Masuk Mas. 4 tahun belum itu. tapi kalau gitu tempat banyak itu di banyak. Iya Ki. Ya. 4/4 4/18. Pokoknya nanti maksimal itu 4,8. 45 yang paling seperti itu. Setengah 15 ya. Setengah 6. Ya setengah 6, setengah 6, setengah 6. Tapi Ini 4,16 Masih belum terbit soalnya banyak asap ya. Banyak belum 4,16 nih Mas. Udah maju lagi. Nanti pernah tahun kemarin itu 4,8 menit itu udah suhu. ya ini bersetat ya. Ya semakin itu untuk nanti balik lagi ya. Wah, itu mulai kan. sebenarnya Mas. Ampun. Bukan mulai aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah ila hadrati Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi azwajihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi ajma'in. ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا عبيد الله بن أحمد وسيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي العلوي والمقدم الثاني سيدنا عبد الرحمن السقاف وجميع سادتنا آل علوي وأصولهم وفرعهم والمنتسبين إليهم أجمعين. ثم إلى روح صاحب الوردة الإمام محمد البوصيري وأصوله وفروعه. ثم إلى روح سيد الوالد عبد القادر بن عبد الرحمن السقاف وسيد الوالد هادي بن أحمد السقاف وأصولهم وفروعهم والمنتسبين إليهم أجمعين. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ونخص خصوصا الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ بهادي وشيخ أبا الحسن الشاذلي وشيخ عبد الهادي النقشبندي والسيد علي المالكي والسيد محمد علي المالكي والسيد علي بن أبي بكر السقاف والشيخ زبير الأنصاري وشيخنا ميمون زبير السقاجي وشيخنا عبد الله بن ميمون السقاجي وشيخنا أحمد بن حسين وشيخنا محمد بن حسن السقاجي. ثم إلى جميع أولياء الله دعنا وعلمائه في ولاية بدون خصوصا خنجة الإسلام أبا حميد الغزالي رحمه الله تعالى وشيخ نووي البنداني رحمهم الله تعالى وأصولهم وفرعهم وجميع أهل بيتهم. ثم إلى أرواح والدنا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة أن الله يتغشاهم برحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم ويحفظنا بجاههم ويعيد علينا من بركات وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه بسم الله الرحمن الرحيم أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مغنة بدمي أم هبت ريح من تلقاء كاظمة وأمض البحر فوق الماء من إضم فما لعينك إن قلت اكففاها متى وما لقلبك إن قلت استفق يهمي أيحسب الصبر أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم لولا الهوى لم تغرق دمعا على ضلل ولا أغرقت للذكر البان والعالم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم وأثبت الوجد خضي عبرة وضنا مثل البهار على خدك والعلم نعم سرى ضيف من أهوى فأراقني والحب يعترض اللذات بالألم يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنشفت لم تنمي عددك حالي لا سرين مستترين عن الوشاد ولا تائب منحسم بهاً النص لكن لست أسمعه إن المحب عن العذان في صمم إن اتهمت نصيح الشيب في عزلي والشيب أبعد في نصح عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم فإن أمارة بالسوء من تعدس من جهلها بنذير الشيب والهرم ولا عدس من الفعل الجميل كرا ضيف ألم برأس غير مهتشم لكن تعلم أني ما وانقره كتمت سرا بدالي منه بالكتم من لي برد جماح من رواياتها كما يرد جماح الخيل بالنجوم فلا ترم بالمعاصي كسر سهواتها إن الطعام يقوي سوة النهم ونفسك الطفل إن تهمل شب على حب الرضاء وإن تختم ينفطم فاصرف هواها وحاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمع يسمي وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي كما حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدر أن سم في الدسم وسد سائس من جوع ومن شبع فرب محمشة شر من التخم واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم ولزم حمية الندم وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما مخذا كالنسخ فاتهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي أقمي أمرتك الخير لكن ما اعتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقمي ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرد ولم أسمي
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتقت قدمه الضر من ورم وشد من شغب أحشاءه وطوى تحت الحزارة كشحا مطرف الآدم وراودته الجبال شم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصام وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبينا الآمر الناس ناهي فلا أحد أمر في قول لا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال المقتحم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحمل غير منفصم فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس عرفا من البحر أو رسفا من الديم واقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شقلة الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم منزه عن شريك في محاسنه وجوهر الحسن فيه غير منقسم دعته النصارى في نبيهم وحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرض حد فيعرب عن أحد فيعرب عنه فناتكم بفمي لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمام لم يمتهن بما تعي العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم أعيا الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفخم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمم وكيف تدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آية أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضل هم كواكبها
يظهرن أنوارها للناس في الظلم أكرم بخلق النبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم الزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم كأنه وهو فرد من زلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشم كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدني منطق منه ومبتسم لطيف يعدل تربا ضم أعظمه طوبى المنتشك منه ومنتسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه اللهم صل وسلم وبارك عليه أبان مولده عن ديب أنصره يا ديب مبتدأ منه ومختدم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحول البؤس والنقم بدأ إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى خير مندئم والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنهر ساهل عيني من سدمي وسأساوة أن غادت بحيرتها رد واردها بالخيط حين ضمي كان بالنار ما بالماء من بلل حسن وبالماء ما بالنار من ضرمي والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم أمو وصموا فعلان البشر لم تسمع وبارقات الإنذار لم تشمي من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المؤوجة لم يقم بعدما عاينوا في الأفق من شوب منقبضة وما في الأرض من صنم حتى خدع عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يغفو إثر منهزم كأنهم حربا أبطال أبرهد أو عسكر بالحصى من راحتيه رمي نبذا به بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبح من أشعار منتقم ويا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه جاءت لدعوة الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما صبرا لما كتبت فروعها من بديع الخط في الأقوم مثل الغمامة أن سار سائرة تقيها الرواقيس للهجير حمي أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما حوى الغار من خير ومن كرم وكل ظرف من الكفر عنه عمي فالصدق في الغار والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من آرمي ظن الحمام وظن العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحمي وقاية الله أخنس عن مضاعفة من الدروع وأنعام من الأقم ما سامني الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضمي والتمست غنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلمي لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم
وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محتلمه تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم كم أمر أسبشبا باللمس راحته وأطلقت أربا من ربقة اللمم وأحيت السند الشهباء دعوته حتى حكت غرة في الأعصر الدهم بعرب جاد أو خلدا بطاح بها سيبا من اليم أو سيلا من العارب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه دعني ووصفي آيات له ظهورنا خلقها ليلا على عالمي فالدهر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تضاول آمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدني محكمات فما تبقين من شبه لذي شقاق وما تبغين من حكم ما خرب الأرض إلا عاد من حرب أعدى الأعادي إليها ملقي السلم ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يد الجاني عن المحرم لها معان كموج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيم فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسأم قرأت بها عين قارئها فقلت له لقد وفقت بحبل الله فاعتصمي إن تتلوها خيفة من حر لا غلظة أطفأتها غلظة من وحدها الشمم كأن الحوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوه كالهمم وكالصراط وكالميزان معدنة فالقسط من غيرها في الناس لم يقم لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفهم قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم وبارك عليه. Bismillahirrahmanirrahim. Ya khaira ma yammama al-afuna sa'adahu sa'yan fawqa mutuni aynu kirusmi wa man huwa al-ayatul kubra li mu'tabirin wa man huwa ni'matul uzma li mu'tanimi sarayta min haramin laylan ila haramin kama saral badru fi dajin minadh-dhulami wa bittatarqa ila annilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami wa qaddamaska jami'ul anbiya'i biha والرسل تقديم محدوم على خدمي وأنت تخترق السبع طباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالمين
حتى إذا لم تدع سعوا لمستبق منا الدنو ولا مرقا لمستنيم حفظت كل مقام بالإضافة إذ نودت بالرفع مثل المفرد العالمي كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي مكتتم فخشت كل فخور غير مسترق وجست كل مقام غير مستحم وجل مقدار ما ولد من رتب وعزت رب ما ولد من نعم بشر لنا معشر الإسلام إن العناية ركنا غير منهدم لما دعا الله دعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك غير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وبارك عليه ضاءت قلوب العند أنباء بعثته كنبعة أزفلت غفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى هكوا بالقنا لحما على وضم ودوا الفرار فكادوا يغبطون به أشلاء شالت مع الإقبال والرخم تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل قرم إلى لحم العدا قارم يجر جحر خميس فوق سابحة ترمي بموج من الأبطال ملتطم من كل منتدب لله محتسب يستو بمستعسل للكفر مصطلم حتى غدت ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحم مقفولة أبدا منهم بخير أب وخير بعل فلم تيتم ولم تائم هم الجبال فسل عنهم مصادمهم ماذا رأى منهم في كل مصطدم وسل هنينا وسل بدرا وسل أحدا الفصول حسف لهم أضحى من الوخام المصدري البيد همرا بعدما وردت من العدا كل مسود من اللمم والكاتبين بسمر الخط ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم شاكي السلاح لهم سيما تميزهم والورد يمتاز بالسيما من السلم تهدي إليك رياه الناس نصري نشرهم فتحسب الزهر في الأكمام كل كم كأنهم في ظهور الخيل نبت ربا من شدة الحزم لا من شدة الحزم طارت قلوب العدا من بأس فرقا فما تفرق بين البحم والبهم
من تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في آزامها تهزمي ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في هرز ملته كليث حل مع الأشبال في أجمي كم جدلت كلمة الله من جدل فيه وكم خصم البرهان من خصام كفاك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتأديم في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه اللهم صل وسلم وبارك عليه ذمته بمديح أستغيل به ذنوب أمر مضى في الشعر والخدم إذ قلداني ما تهشع عواقبه كأنني بهما هدي من النعم قطعت غي الصبا في الحالتين وما أصند إلا على الآثام والدمم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تسمي يبي آجلا منه بعاجله يبي له الغبن في باع وفي سلم إن آتي ذنبا فما أهدي بمنتقد من النبي ولا حبلي بمنصرم إن لي ذمة منه في تسمية محمد وهو أوفى الخلق بالذمم إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم عاشه أن يخرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه خير محترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاص خير ملتزم ولم يفوت العنا منه يدا تربس إلى الحياة تنبت الأزهار في الأكم ولم أرد زهرة الدنيا التي اقتطفت يد زهير بما أثنى على هرمي لا يصل وسلم دائما أبدا على الحبيب كخير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه يا أكرم الخلق ما لي من أعوذ به سواك عند حلول الحادث العميم ولن يضيق رسول الله جاءك به إذا الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم والطف بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعه الأهوال ينهزم وأدنسه بصلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم ما رنحت أدباد البان ريح صبا واضرب العيس حاد العيس بالنخم ثم رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى
والتوق والحلم والكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يسره في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Semoga kita bersama mendapatkan barokahnya berkah. Hidup kita dibimbing oleh Allah, barokahnya sholawat kepada Nabi Muhammad SAW, berkah hidup dunia akhirat. Kelak kita diakui umatnya dan mendapatkan syafaatnya. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai mana ini Mas ya? Allahumma inni as'alu Allahumma Samka Sobro as'alukas Allahumma inni as'alukal fawza indal liqa wa sabra indal qada. Iya. Iya. Kok redaksinya kok beda-beda? Allahumma as'alukal fawza indal liqa wa sabra indal qada. Iya Mas. Sekarang wasabah indal qada, pertengahan berarti. Mulai Allahumma inni as'alukal fawza. Saya dulu Mas. Orang sini beda. Biha syarafa karamatika fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka. Ini dua redaksi kitab yang sama, itu redaksinya gini. Allahumma inni as'alukal fawza indal liqa wa sabra indal qada wa manazila syuhada. Jadi kurang apa ini kan Mas? Allahumma inni as'alukal fawza. Nah ini gini. Allahumma inni as'aluka, berarti ketinggalan niki. Iki kurang ini. Tambahi mawon niki. Allahumma inni as'alukal fawza indal liqa was sabra indal qada. Loh, diwalik berarti. Oh, ila sakal fawza indal qada wal fawza indal liqa wa syuhada Aisyah radhiyallahu anha. Saya masih membacanya ya, itu kalau betul kombinasi mereka kadang beda-beda imam itu kan beda-beda redaksi. Tidak melakukan amin Allahumma kombinasi mereka juga itu kadang-kadang beda orang beda. balik kita. Ada yang itu enggak sesuai yang Ini kalau secara intisari sama, permintaan tidak ada yang kurang, cuma penyusunan kata beda. Lantas kalau saya melihat kalau ini walau alam saya belum bisa mengomentari. Kalau kadang doa-doa, apalagi doa yang dari hadis, kadang-kadang memang riwayatnya beda. Ada riwayatnya beda, redaksinya beda urutan kata.
Ini saya belum tahu tentang ini ya, beda redaksi ini, susunan yang beda ini kita manai saja. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi 'ilmihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Masih tentang doa, adab masuk masjid. Maksud doa Allahumma inni as'alukal fauza. Sing ngene Mas Dion, Allahumma as'aluka napa? Oke, tak manani padha nggone jenengan sik. Allahumma ya Allah. Ini sak temene ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun. As-sabra ing sabar indal qada'i ing dalem nalikane putusane hukum. Misal Allahumma ini as'alukal fauza ya Allahumma ya Allah ini satu ingsun iku asal nyun ingsun al fauza ing bejo indal liqai ing dalem nalikane ketemu panjenengan. Yang penting bisa memaknai. Misal as-sabr dulu berarti menjadi maf'ul as-sabr. Terus wal fauza menjadi atof. Kalau mengikuti redaksi yang kedua kayak yang di saya ini redaksinya as'alukal fauza berarti al fauza jadi maf'ul wasabha jadi atof. Allahumma ya Allah ini saat temene ingsun iku asalun nyuwun sapa ingsun as-sabr ing sabar indal qada ing dalem nalikane putusane hukum. Iki bahasa Indonesia apa bahasa Jawa? Bahasa Indonesia ya, bahasa Indonesia aja lah. Soalnya di live. Keterangannya bahasa Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ini as'aluka sabra indal qada. Kita berdoa ini jadi minta diberikan kesabaran ketika diberikan kesabaran atas keputusan-keputusan Allah, atas kodok-kodok Allah. Termasuk orang yang celaka kan orang yang tidak sabar atas keputusan-keputusan Allah. Apa yang kita membuat nggak sabar atas keputusan Allah biasanya apa Mas? Lagi sepi. Dadalan sepi, muring-muring ya, aku muring sih. Nah, Covid ya. ini kan wayah palit ya, termasuknya wayah palit di banyak daerah palit. Yang tidak valid kayaknya yang usaha di TikTok itu katanya tidak valid itu katanya Mau ditutup malah. ya, yang selain TikTok itu setahu saya lagi valid ini apa bahasa Indonesia valid apa? Krisis pangan. Krisis ya, lagi krisis lah, lagi krisis di mana-mana lagi krisis artinya penurunan. Kalau PNS kayaknya enggak ya. Stabil. Tidak mengenal balik. Stabil terus itu. Cuma naiknya itu ya. Kalau pas lagi naik itu nggak tahu kalau PNS itu ikut naik enggak itu. Kalau ekonominya yang lain naik, apakah ikut naik? Kayaknya nggak tahu lah, saya bukan PNS. Kalau di sini Mbah Nawawi menjelaskan tentang sabar atas keputusan-keputusan Allah itu ai hina khululi dhiqil qada,
ya pada pas saat nasib lah, kondisi-kondisi yang tidak nyaman kayak krisis tadi atau kondisi-kondisi yang lain, kita yang tahu tentang kondisi kita masing-masing. Kalau doa ini diijabah atau istilahnya minta kita ketika doa ini diijabah, jadi bitaufiqir ridho, maksudnya kita itu pada saat kondisi-kondisi saat itu yang kita kan tidak tahu kita tidak tahu kondisi-kondisi, kita tidak tahu, cuma pas kayak gitu kita minta kayak gini, minta supaya diberi kesabaran, maksudnya bitaufiqir ridho, kita diberi Allah mempunyai hati yang ridho, rela ya tadi, tidak marah ya, tidak marah. Orang kalau tidak marah itu gimana mas? Prakteknya tidak marah itu ya ayem-ayem aja lah, menerima lah, enjoy aja lah. Pada saat palit ya tetap guya-guyu ya, tetap bahagia, dan itu sebenarnya apa ya, hakikat apa ya, kan kondisi kaya kan tidak menjamin ya, kondisi kaya itu menjamin menerima tidak, menjamin kan tidak menjamin juga, artinya yang diinginkan orang kan aslinya kan ketentraman aslinya, dan ketentraman itu sebenarnya tidak harus kaya. Untuk itu ini langsung ke pusat kan, mintanya itu ketentraman itu pada saat krisis diberikan kerelaan, tetap bisa bahagia. Orang itu, kalau orang itu bisa rela itu sebab apa mas ya? Melihat nikmat-nikmat yang ada mungkin ya, melihat nikmat-nikmat yang ada, alhamdulillah walaupun krisis tapi makan aman ya, makan aman. Andai kata kok airnya kurang tapi masih ada uang yang dibuat membeli misalkan ya, dengan mengingat itu, andai kata kok sampai hutang, alhamdulillah hutangnya tidak banyak. Lah terus andai kata kok utangnya agak banyak sedikit, alhamdulillah punya apa ya, cadangan apa gitu. Pokoknya itu selalu kita punya cara lah, punya cara untuk mengelola. Lah kalau kita diberikan taufik Allah, diberikan ridho, kerelaan, ya ada banyak cara lah. Allah itu memberikan cara membuat orang itu ridho secara teori, secara ilmiah, supaya kita ridho kan dengan melihat kenikmatannya, kenikmatan yang ada itu. Harus ya melihat kenikmatan yang ada lah. Kalau kita melihat keinginan kita tentu akan ya tidak ada puasnya kan. Kita kan punya keinginan kan, pasti punya keinginan. Apalagi kalau keinginan itu belum tercapai ya, capai dan lama belum tercapai. Kalau diingat-ingat terus semakin mangkel nanti kan gitu. Bisa semakin mangkel itu. Dan mangkel sama siapa? Mangkel itu mangkel sama siapa? Akhirnya kan kalau orang berilmu kan harus dikelola kan, ya usaha tetap usaha, meraih cita-cita tetap diusahakan, namun selama belum ada peningkatan kan harus punya opsi yang lain lah, yang harus dikelola. Itu dengan cara kita mengingat nikmat-nikmat Allah itu meredam dari memberontak tidak terima terhadap Allah, itu bisa diredam dengan mengingat nikmat-nikmat Allah. Banyak. Salah satu cara untuk mengingat nikmat itu ya salah satunya silaturahim kepada orang yang lebih kepada orang yang lebih di bawahnya itu.
Itu yang dilakukan kiai-kiai juga adalah cerita kiai semacam itu. Saya sendiri kalau silaturahim pada siapa saja itu pasti kok rasanya menemukan banyak kenikmatan itu. Artinya barokahnya silaturahim itu setelah ngobrol sama kawan ini ada menangkap beberapa nikmat yang tidak ada di kawan saya, tapi saya punya banyak kenikmatan di situ. Yang kenikmatan ini tidak terungkap kalau saya tidak silaturahim ke kawan saya. Ya, artinya dengan silaturahim itu kita bisa terasa nikmat-nikmat terhadap kita. Kalau sebaliknya wallahu alam. Makanya jangan ke yang lebih atas ya. Paham enggak, Mas? Dolan dengan kanca sing bojone luwih ayu. Luwih sugih. Jamaah luwih akeh. Oh. Ini ndak melihat nikmat malah nikmatnya kelihatan sempit. Waduh. Nah, ya intinya memang pindah-pindah kita mengelola. Ini kembali ke pribadi kita masing-masing. Makanya kita berdoa kayak gini supaya kita diberikan Allah hati yang ridho, hati yang rela dengan segala keputusan Allah. Akhirnya kita ringan mengingat nikmat-nikmat Allah itu ringan. Kemudian Allahumma inni as'aluka sabra indal qada wal fauza indal liqa. Minta beruntung saat bertemu dengan Allah. Ai liqa illahi bil maut summal ba'si. Yaitu maksudnya setelah kematian dan kemudian setelah hari kebangkitan. Kita minta supaya termasuk golongan orang yang beruntung. Wa manazila syuhada. Permintaan yang ketiga, wa manazila syuhada ilan pira-pira derajate pira-pira wong kang mati syahid. Wa manazila syuhada ilan pira-pira derajate pira-pira kang mati syahid. Jaluk derajate wong sing mati syahid. Mbah Nawawi jelaske ai manzilatahum fil jannah aw darajatahum fil qurbi minka. Ini tadi saya penasaran, Mas. Akhirnya membaca ini kan minta derajat orang yang mati syahid. Sebenarnya itu derajat orang yang mati syahid itu di sisi Allah itu sedekat apa, dan tingkatan orang yang dekat dengan Allah itu apa saja. Saat saya membaca tadi itu penasaran dengan tingkat-tingkatan itu. Kemudian dalam Al-Quran ada ayat yang menjelaskan wa may yuti'illaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Termasuk dibuat doa di dalam burdah tadi, ngutip di Dalailul Khairat, itu ternyata ngopi pada ayat Al-Quran. Di situ dijelaskan barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, faulaika ma'alladzina an'ama 'alaihim, maka ia kelak di surga bersama orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah, yaitu minan nabiyyin, bersama para nabi, wasiddiqin, bersama orang-orang yang siddiq, yang wasyuhada wasolhin. Ada empat derajat yang disebut di Al-Quran situ.
derajat para nabi, derajat siddiqin, derajat syuhada, derajat solihin. Saya masih penasaran dengan selain ini. Kemudian di tafsir Baghawi ini dijelaskan ayman amila bima amarahullah wa rasuluhu. Kalau kita ini mengikuti perintah-perintah Allah, mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah, wa taraka ma nahahullahu anhu wa rasuluhu. Kemudian kita berusaha untuk meninggalkan larangan-larangan Allah, larangan-larangan Rasulullah. Fa innallaha azza wa jalla yuskinuhu dara karamati. Maka kita akan dimasukkan di tempat dara karamati, tempat-tempat kemuliaannya Allah. Wa yaj'aluhu murafiqan lil anbiya. Kemudian kita dijadikan bersama, dimasukkan ke tempat bersama, tempat kemuliaan bersama lil anbiya, murafiqan lil anbiya, para nabi, summa liman ba'dahum. Kemudian sama orang setelah nabi fi rutbah, dalam tingkatan-tingkatannya. Siapa itu? Tingkatan wahum as-siddiqun, summa syuhada, summa umumul mukminin. Jadi solihin itu di sini di tafsir Baghawi itu dikatakan umumul mukminin. Jadi tingkatan solihin ini di bawah, di atas, di bawahnya ya. Di bawahnya syuhada, di bawahnya siddiqin. Kalau anbiya sudah jelas kan. Kalau anbiya sudah jelas. Ini yang terakhir itu solihin. Beliau menjelaskan solihin ini wahum as-solihun. Maksudnya orang soleh itu alladzina soluhat sarairuhum wa alaniyatuhum. Orang yang baik pada saat sendirian dan pada saat bersama, pada saat sendirian dan pada saat bersama orang banyak, itu baik. Saya mikirnya itu yang tidak kayak gini. Ini istilahnya apa? Saya mencari tidak ketemu. Kita kan saat sendirian kadang-kadang ya maksiat, sendirian jelas kita akui itu. Saat sendirian maksiat. Apalagi saat sendirian maksiat ya. Kadang-kadang bersama orang lain juga maksiat. Kan tidak masuk soleh artinya. Kita di sini kan tidak masuk soleh. Wahum as-solihun alladzina solhat sarairuhum wa alaniyatuhum. Saya itu mencari di sini. Kemudian orang yang di bawah ini itu apa ya istilahnya ya? Orang yang kayak kita ini apa istilahnya di situ? Soleh sudah tidak masuk. Ya mungkin apa ya? Orang yang dompleng solihin gitulah. Apa orang yang dompleng itu? Istilah Jawanya orang yang apa itu? Gandul sarunge para wong-wong soleh. Kadang soleh itu kadang masuk ulama. Ulama itu masuk wong soleh. Gandul ya, nek delok kriteria ning surga kok ora masuk kan ya delok. Kita kok sebenarnya kayak ndak masuk gitu. Ya makanya kita ya berusaha lah. Alhamdulillah punya guru kan, punya jalan untuk gondeli kan. Punya jalan untuk gondeli. Ya dengan khidmah itulah khidmah guru-guru kita. Kita ingat guru-guru kita. Kita ingat ulama-ulama itu. Ya lewat jalur itulah. Barangkali dengan itu nanti kita ikut kan. Apa itu? Yuh syarul mar'u ma'aman ahab. Siapa tahu Nabi siddiqin, syuhada, solihin, para gundel-gundel ini dan para penggemarnya itu. Allahumma inni as'aluka sabra, as'aluka sabra indal qada wal fawza indal liqa wa manazil syuhada wa aisha su'ada lan penguripane pira-pira wong kang bejo.
lan penguripane pira-pira wong kang bejo. Al hayat at-thayyibah al makrunah bitaat wal qanaah min ghairi ta'ab. Masyaallah penak. Jadi di sini hidup yang suada itu hidup yang beruntung ya. Hidup yang beruntung senajan jengene ndak bejo ya. Hidup yang beruntung menurut Mbah Nawawi al hayah at-thayyibah, hidup yang baik, al makrunah bitaat, hirupe sing taat-taat, wal qanaah dan qanaah, yang penak lagi min ghairi ta'ab, ndak susah, ora rekoso. Apa ora rekoso kan ndak susah ya. Yang paling enak kan itu ya. Hidup kok wis baik, wis taat, qanaah, ora rekoso. Padahal uripe wong soleh kok rekoso lho. Berarti piye? Pemahamannya berarti gimana ini? Min ghairi ta'ab. Benar apa Mas? Wong soleh rekoso atau enggak? Orang yang dekat dengan Allah itu susah atau enggak? Secara lahir susah. Secara lahir kan pasti susah. Mungkin di sini minta ya enggak bisa lah, enggak ada lah. Orang kok mulia tanpa susah kan enggak ada. Enggak ada. Memang kita belajar sejarah Nabi itu susahnya Nabi berdakwah, susahnya beribadah, susahnya para ulama dalam berdakwah, dalam mengkaji ilmu, dalam menyampaikan ilmu, kiai juga dalam berdakwah, kan susah semuanya. Sebenarnya kan susah semuanya. Lah di sini minta ya hidupnya itu enak gitu. Terus kemudian apa tadi? Enak, terus taat, qanaah, tanpa susah. Mungkin yang dimaksud susah ini kalau melihat sekian apa keilmuan yang ada, mungkin yang dimaksud taat ini adalah hatinya diberikan ketabahan Allah sehingga sesusah apapun dalam taat tapi tetap nyaman-nyaman saja. Itu yang bisa saya pahami melihat dari sekian itu, yang kita pahami kayak itu. Kalau minta hidup kok enak terus pahalanya banyak, mudah, ini kayaknya enggak ada, cerita-cerita itu enggak ada. Ini barangkali yang dimaksud ghairi ta'ab ya tadi, susah dalam ketaatan tapi nyaman dalam melakukannya, itu terasa nyaman walaupun secara zahir adalah susah, berjuang susah tapi senang hatinya karena mengingat amal tersebut adalah amal yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Barangkali kayak gitu. Wa aisha suhada lan penguripane pira-pira wong kang bejo, wan nasra alal a'da lan pitulung, lan oleh pitulung, wan nasra lan oleh pitulung alal a'dai ing atase ngalahake pira-pira mungsuh, ngalahake pira-pira mungsuh. Sapa sing dimaksud mungsuh itu siapa? Ai minan nafsi wasyayadin wasairil kafirin. Kalau kita pahami musuh itu berarti siapa saja yang menghalangi kita
dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Satu, nafsu. Yang kedua, setan, ya. Yang ketiga, orang kafir. Saya kemarin baru mendengarkan kajiannya Gus Ba soal surat An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Yang Mas Dion atau Ustadz Wajar Fahmi atau yang lain ini, yang dimaksud was-was minal jin wan nas itu, jin itu siapa? Jin itu menurut sing sampean pahami saat iki, jin itu Singgodonya Mas. Saya mungkin ya gitu. Mas soal menggoda. kalau jin yang bukan iblis itu, ya, jin yang bukan iblis, ya, itu kan kalau taat masuk surga itu, ya, jin yang itu, ya, yang jin kalau iblis kan ya memang sudah dia kayak gitu, menggoda, memang musuh-musuh kita manusia. Lihat, yang dimaksud jin itu lantas siapa gitu? Apakah akhirnya kan gini ya, berarti jin yang tidak iblis, nyatanya ada yang kafir, ada yang muslim, ada yang maksiat, ada yang taat. Kira-kira itu jin yang maksiat itu sebab iblis. Nah, kalau ini diarahkan ke manusia sudah jelas ini gambaran apa ya, gambaran gampangannya mudahnya sudah jelas. Tapi kalau untuk jin sendiri, minal jinnati wan nas itu kira-kira Jadi bisa jadi maksiat jin gitu. Mungkin dibisiki iblis. Nah, makanya gini, alhamdulillah ini saya mendapatkan pemahaman itu dari mendengarkan Gus Ba itu, alhamdulillah ya, barokah. Yang sebelumnya saya belum paham, kira ini jin ya pokoknya beda dengan iblis itu. Tapi ternyata, dan ini dipahami Gus Ba didapat dari tafsir Baghawi. Atau Baghawi itu memahami Al-Quran termasuk menganalisis dari bahasa-bahasanya. Kalau tafsir Ibnu Katsir itu memahami Al-Quran melewat riwayat, itu tidak menemukan. Yang ditemukan lewat tafsir-tafsir yang bahas lewat bahasa. Di situ jin itu maknanya itu yang tidak tampak. Disebut janin sebab tidak tampak. Asal katanya sama aslinya. Asal katanya sama. Nah, jin itu maksudnya tidak tampak. Yang tidak tampak itu ya iblis itulah maksudnya. Jadi minal jinnati wan nas itu ya yang jin yang dimaksud itu yang tidak tampak. Yaitu golongan iblis. Iblis. Wan nas ya golongan manusia itu lah. Ya, manusia yang menggoda itu. Ini jangan-jangan kita juga sendiri. Jangan kita setan gitu lah. Jangan setannya kita sendiri. Jadi wan nasru alal a'da, kalau serangan musuh kan jelas, nafsu jelas ya, ajakan nafsu jelas, setan itu sebenarnya sependek yang kami pahami, setan itu pokoknya penggoda. Yang namanya setan itu penggoda. Kalau penggodanya kok dari jenis Manusia. iya, kalau jenis setan jenis manusia. Iya, penggoda. Pokoknya setan itu adalah istilah untuk penggoda. Menggoda ya. Jadi wasayatin mirip setan ini masuknya ya umum ini.
Kalau gini ya, bahasa minatasi nafsu. Syayatin ini para setan-setan, jadi para penggoda-penggoda, baik dari jenis iblis maupun dari yang tidak nampak, ya dari jin yang kafir atau jin yang maksiat atau dari manusia yang maksiat selain kafir. Soalnya kafir disebut wasairil kafirin, ada istilah sendiri soalnya. Jadi kalau berarti musuh ini jadi kalau musuh ini dipahami ya, berarti kan nafsu, setan jenis iblis, jin maksiat, setan menungso sing maksiat, tambah wong kafir. Jadi 5 itu. Sebenarnya yang kami pahami, setan itu memang istilah buat siapa saja yang menggoda. Jadi serangan mereka semuanya itu tetap ya, kita tetap diserang para musuh, para penghalang kita dalam mendekatkan diri kepada Allah. Makanya kita minta di sini wan nasra al a'da, ya Allah, walaupun tadi musuh-musuh itu menyerang, saya minta pertolongan kepada Allah. Akhirnya walaupun diserang tapi diberikan pertolongan, akhirnya selamat, tidak sampai masuk perangkap. Misalnya nafsu, ya tetap punya nafsu lah, tapi mampu ngempet ya, mampu ngempet nafsu masih nafsu sing elek loh mas, mesti orang nafsu sing apik loh ya. Ya nafsu kan nafsu apa Ustaz? Nafsul ammarah sama nafsul lawamah atau apa mas? Apa Ustaz? Nafsu, kalau nafsu ammarah kan nafsu sing ngajak ning gone lisu, ngajak ning gone keburukan, mengajak keburukan. Kalau kita tidak punya nafsu ya tidak bisa apa-apa, tidak punya semangat toh. Kalau kita tidak punya nafsu tidak semangat, termasuk tidak semangat ibadah, tidak semangat maksiat nafsu ya juga bermacam-macam. Ini musuh yang jelas nafsu ini, nafsul ammarah. Jadi di nafsu-nafsu yang amarah ini diberi, kalau kita ditolong oleh Allah kan artinya kita diberikan apa, kekuatan, kita diberikan kekuatan dapat inilah mencegah nafsu-nafsu yang jelek. Wa murafaqatal anbiya, lan kekancan piro-piro nabi. Wa murafaqatal anbiya, lan kekancan piro-piro nabi. Wa fil jami' wa syifa'atu hadhil kalimah fi nusratin taqdimi ala ma qablaha. Allah alam ya, ini memang redaksi itu beda-beda. Ini komentarnya Mbah Nawawi itu, kalau di dalam kitab Al-Jami' dan kitab Asy-Syifa, redaksi ini tidak ada. Dalam naskah yang lain, redaksinya diajukan di depan. Ya, jadi maklum Mas ya, kalau ada tadi sudah beda kayak tadi peletakan ini, maklum sekali memang kadang-kadang naskah itu mengalami perbedaan. Untuk yang berikutnya, wallahu a'lam bishawab. Kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma shrah bi sholati alaihi sudurana wa yassir biha umurana wa farij biha humumana wa kshif biha ghumumana wa ighfir biha dhunubana wa qdi biha duyunana wa aslih biha akhwanana wa balligh biha amalana wa taqabbal biha taubatana wa ghsil biha haubatana
وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وآنس بها وخشتنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا من خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا من فوقنا من تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وويلا يوم القيامة على رؤوسنا وثقل بها موازين حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرح مستبشرون ولا تفارق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتؤينا إلى جوار الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم يا الله إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته يا الله واستعملنا على سنته يا الله وتوفنا على ملته يا الله واحشرنا في زمرة الناجية وحزبه المفلحين يا الله وانفعنا بما ضاعت عليه قلوبنا يا الله من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين وأهلنا حوضه الأصفى وأسقنا بكأس الأوفى اللهم يا الله يسر علينا زيارة حرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم من قبل أن تميتنا يا الله وأدم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى اللهم يا الله إنا نستشفع به إليك إذ هو أوجه الشفعاء إليك ونقسم به عليك إذ هو أعظم من أقسم بحقه عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك نشكو إليك يا رب قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول أملنا وفساد عملنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجوما على المخالفات فنعم المشترى إليه أنت بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا ولا جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتصر فلا تبعدنا وببابك نقف فلا تبعدنا وإياك نسأل فلا تخيبنا يا الله اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا يا الله وأصلح أحوالنا واجعل بدعائك اشتغالنا يا الله وإلى الخير مآلنا وحقق بالزيادة آملنا واختم بالسعادة آجلنا يا الله هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك يا الله أمرتنا فتركنا ونهيتنا فركبنا ولا يسعنا إلا عفوك يا الله فاعف عنا يا خير مأمور وأكرم مسؤول إنك عفو غفور كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته